Welcome to Jamaican Culture with Shar. Hi, Miss Jane, how yuh do? Everything alright? Yes, ma'am. So weh yuh a go? Mi a go down a town, ma. Di house empty, mi a go look if mi find any likkle thing. So everybody alright? Tell everybody how di do fi mi. Yes, ma'am. But mi a wait pon di bus. Lord, yuh know how long mi deh yah a wait pon di bus? It tek long. But weh fi do? Oh, see one a come deh, one a come deh. See it deh, it a come. Let mi tek up mi fare. But mi nuh have no penny. Lord. And mi a gi him this, at least him gi mi back mi change. Mi put back this. Nobody nah see mi. I know nobody nah see mi put it. It safe yah so. Safe. Hold on deh, driver, hold on. Excuse mi, ma'am, mek mi go inna di bus. Oh, yuh a look pon mi so, ma'am. Mi a beg yuh likkle way fi go inna di bus. Beg yuh pardon, ma'am. Lord, yuh a look pon mi like mi do yuh sitten. Mi nuh do yuh nothing. Mi a ask yuh fi likkle way fi go inna di bus, 'cause yuh just spread out. A everybody bus, a public transportation. Lord. Weh yuh a go, mommy? Mi a go downtown. But fares, fares, fare. See mi, mi gi yuh mi fare already. And yuh fi gi mi back change. Alright, mommy, yuh will get yuh change. Yuh will get yuh change. Lord. Driver, tek time now. Lord, yuh just a drive di bus like a human being inna di bus. Yuh nuh think a hog and goat inna di bus? Lord, man. Tek time drive di bus, man, and drop inna di pothole dem, man. A somebody, a people inna di bus. So mi not even like tek mi bus, yuh know, but because mi nuh have no choice. Mi nuh have no choice, so mi haffi tek it. One stop, driver! One stop! Yes, mi a come off yah so, mi a come off yah so. Lady, lady, beg yuh pass, beg yuh pass. And mi waan come off a di bus. Thank you. Lord Jesus, dem just block up di bus, dem just spread out inna di bus like a dem private vehicle. Dem nuh know seh a public vehicle. Mi pay mi fare too like dem. Lord Jesus, mi nuh know wah happen to mi people yah, yuh know. Mek mi go a go down a di market and see weh mi can pick up. Mi nah go pick up no whole heap a nothing. Mi just a go pick up likkle sitten inna di house. Yuh know yuh want likkle seasoning and likkle thing inna yuh house, 'cause yuh house empty. Sell mi 2 pound a yam deh, ma. Ma, what kind a yam dat? Put inna di scale, turn di scale round, mek mi see it, ma. Oh, 1 pound, 2 ounce. Alright, ma, alright. Den see one likkle piece over deh, something, ma. Yuh cyaan gi mi brawta. Mi come yah, I come buy from yuh, yuh know, ma. And mi want some orange too. Mi want a dozen orange. A fi yuh scallion dem over deh so, mi want one bungle a scallion, scallion and thyme. Half pint a peas. Big gill a gungo. And bout pound a onion. Bout pound a onion wi do. And sweet pepper. And wah else yuh have deh? Any likkle thing yuh have deh, sell mi. 'Cause mi house empty, mi nuh have nothing inna it. See mi bag yah, ma. See mi bag yah. Put dem in yah. Thank you. Lord Jesus. How much, ma? $10? Lord God, fi dem yah likkle sitten yah? Lord, down yah expensive, man. Lord Jesus. If yuh see di likkle sitten dem inna di bag, and a $10. Mi, $10 fi likkle sitten dem weh mi buy. But wah yuh fi do? Wah yuh do? Yuh cyaan eat di money. So yuh haffi spend it. Yuh cyaan eat it. It haffi spend. And wi haffi eat food. Yes, wi dead. Lord Jesus, mi a go home back at least likkle sitten inna di house. If you find this video informative, or, you know, it's something that put a smile on your face, like, subscribe, share, and thank you, as always, for watching.